Claro que sí, aquí a copia prometo mejorar. ¿Tenemos poesía inca con Iván? Vamos a lo. Vamos a lo, a ver si me puedo jugar fierrito. Venga, que nos queda todavía 10 minutillos. Hola, ¿qué pasa en la casa? Paras. No veo las montañas de mi pueblo. Se aparecen sus cumbres y sus valles para saber el día de mi vuelta, para saber cuándo es mi retorno. Siempre danzando para encender corazones jóvenes y castos y amar a las aves. No sé si los señores de la montaña sean los mismos, para preguntarles cuándo volveré a mi hogar y mi familia. Si quieres, quiérame, pero solo a mí. Si me amas, ámame, pero solo a mí, solo. ¿Para qué me deseas tú? ¿Para qué me seduces? Si deseas, hazlo, pero no busques con la mirada a otros. Y aparecen los ceros de mi ayu. Ya aparecen las viviendas y tierras de mi pueblo. Mi retorno está cerca. Mi regreso ya se aproxima. Egoísta, el tío. Total. El viejo usado. El viejo usado. Esto está abierto, ¿lo podemos porque me estoy fumando un cigarrillo? Sí, yo también voy. Quedan 10 minutos. Como cámara también tienen derecho a fumar. Ya. ¡Pueden ver! Es que es de... 1919. Ve al otro lado. Hojas muertas, miedo de los prados llenos de rocío. Yo voy a dormir. Si no me despiertas, dejaré a tu lado mi corazón. ¿Qué es eso que suena muy lejos? El viento en las vidrieras. Amor mío, te puse collares con gemas de flor. ¿Por qué me abandonas en este camino? Si te vas muy lejos, mi pájaro llora. La verde vince su vida. ¿Y qué es esto? ¿Sueño muy lejos? Amor, el viento en las vidrieras. Amor mío, tú no sabrás nunca. Esfinge de miedo, lo mucho que yo te hubiera querido. Esas madrugadas cuando tanto llueve en la rama seca, se deshace el nido. ¿Qué es eso que suena muy lejos? Amor, el viento en las vidrieras. Amor mío. García Lorca, 1919. Lo vamos a poner de fondo de la película de película así de... Muy bien, así me gusta que esto se vaya volviendo un poquito más internacional. Vamos a Iván, que es de... ¿Dónde eres tú, Iván? Iván, ¿de dónde eres? De Virginia. Virginia, la padre de Virginia. Virginia. We speak English. We speak English. Baby, we speak English. I can read one in English if you want. Y Julia es de San Petersburgo. Sí. Julia aparte hace decora, o sea, es pintora, ella es multipolifacética, pero a lo que ella se dedica es realmente a la pintura, a las acuarelas y a... este micro y a pintar vídeos, a pintar vasos, copas, que es una decoración maravillosa. Bueno, nos quedan 10 minutos de jam. Creo que Iván de Virginia se ha soltado, ¿Uno en inglés? You can speak English. It's an international jam session. I would like you to speak English because I
It's not so We romantic love at the languages. others. We love English, we love Gallego, and we love Catalan, and we love languages. Okay. I think that there are no too much people here, so I think you can read it in English. I understand you. Should I understand you? Because I don't know. Italian, I don't know. Fatima understand. Okay, of course. Spanish, please. And come on, Spanish, please. and Virginia is going English poem. Is English or USA poem? American, Charles Bukowski. Bukowski, we did a tribute Yeah. before you came. Va a leer una poesía de Bukowski. Para los que no sepáis quién es, era un poeta estadounidense, un borracho terrible, que ya no cortito que está escrito en inglés. Y lo va a leer en inglés, porque es la lengua original en la que Bukowski escribió este poema. En español, por favor. A Bukowski. En inglés, vale, sí. Come on, Iván. Okay. Come on, baby. We live by the harbor now, and at night, the ships often blow their foghorns. She's a light sleeper. She'll leap up, sitting straight up in bed. Damn! What is it? What is it? I thought you farted. Not that time, dear. She's a good child. Living with me has dysfunctioned her nerves. Actually, I like to save the farts for the bathtub. Those gray bubbles waft up a magic stench. Farting is much like fucking. You can't do it all the time. But when you do, there often comes a feeling of proudness, as if your artistry in the act were a rare and precious thing. I fart more than I fuck, and I fart better than I fuck, and I'm pleased to be mistaken for a foghorn in the middle of the night. You killed it. Rugby competition. Competition. Vale, ¿con qué no? ¿Qué no? Aquí, este ya era como claro. ¿Qué no me interesa? No está disponible. Bueno, estoy buscando en español, bueno, pues es una cosa que lo entiende todo el mundo, pero resulta que este poema en particular, en este país tan maravilloso que se llama España, no la tienen traducida. Así que mira, los que la hayáis entendido, la habéis entendido, y los que no, pues os quedéis con ganas porque la sabéis. Divertida. Voy a intentar competición. Yes. I think Words of Deep, que es palabras en lo oscuro, es el título. No, lo profundo, en deep, la penumbra o algo. Competición. Es que en español no es lo mismo. Ahora vivimos en el puerto y por la noche los barcos suelen hacer sonar sus sirenas para la niebla. Ella tiene un sueño ligero, se sobresalta sentándose en la cama, maldita sea. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Pensé que te tiraste un pedo. No, esta vez, querida, ella es una buena chica y vivir conmigo le ha trastocado sus nervios. En realidad, me gusta guardar mis pedos para la bañera. Esas grises burbujas que flotan soltando un hedor mágico. Tirarse pedos es muy parecido a follar. No puedes hacerlo todo el tiempo, pero cuando lo haces, muchas veces te viene un sentimiento de orgullo, como si tu habilidad en el acto fuera una rara y preciosa cosa. Me tiro pedos más que follo. Me tiro pedos mejor que follo. Y estoy satisfecho de estar confundido con una sirena de barco para la niebla
en medio de la noche. Ya ves. Charles Bukowski. A mí me gustaría, ya que estamos con el proyecto anglosajón, que también tiene su cosa, arrancarme con la de Walt Whitman. Walt Whitman, Hojas de hierba. You can read it in English and after Ya. Walt Whitman. Bueno, no tienes una mierda, pero Es para que entendáis cómo se escriben las cosas y luego cómo las traducen. Es un poco diferente, pero... It's different. Walt Whitman... Tú cada día no escuchas sin ver, All right. Leaves, hojas. All right, very... Leaves, hojas. Qué pena. Leaves of grass. Because grass is a poem. Part of a poem. It's like yes. Bueno, si alguien se anima a leer otra cosita también puede, ¿eh? Tenéis ahí libritos para arrancaros si queréis, mientras buscamos esto, que no nos queda, me dijo Frank que hasta el 10 podíamos. No traje más. Creo que nos queda De ley todo. 10 minutos exactamente, lo justo para buscarlo, no, pero es que aquí no se entiende. Buscarlo en inglés y en español. Nada, es que al final lo que te ponen aquí son cosas de... Para dedicar a la mujer. Song of Myself. Song of Myself, sí. Song of Myself. Es el sonido de mí mismo, la canción de mí mismo. Primero la leemos en inglés. Es un poco largo. Barra libre. Bueno, leemos hasta el 5, y luego la traducimos. No, barra libre. ¿Vamos a borrarle a todos? No, yo no, Digo, esperamos, barra libre. Sí, cantar. Casi cantar. Es una iniciativa cultural, de veras. Es cultural, ¿no? Sí, todos cultura. no se pierde. Se pierde. Okay. I celebrate myself and sing myself, and what I assume you shall assume, for every atom belonging to me as good belongs to you. I loaf and invite my soul, I lean and loaf at my ease, observing a spear of summer grass. My tongue, every atom of my blood, formed from this soil, this air, born here of parents from the same, their parents the same. I, now 37 years old in perfect health, began, hoping to cease not till death. Creeds and schools and abience, retiring back a while, sufficed at what they are, but never forgotten. I harbor good, I harbor bad, I permit to seek at every hazard. Nature without check with original energy. Houses and rooms are full of perfumes. The shelves are crowded with perfumes. I breathe the fragrance myself, and I know it, and I like it. The distillation would intoxicate me also, but I shall not let it. The atmosphere is not a perfume. It has no taste of the distillation. It is odorless. It is for my mouth forever. I am in love with it. I will go to the bank by the wood and become undisguised and naked. I am mad for it to be in contact with me. The smoke of my own breath, echoes, ripples, buzzed whispers, love root, silk thread, crotch and vine. My respiration, an inspiration, the beating of my heart, the passing of blood and air through my lungs, the sniff of green leaves and dry leaves, and of the shore and dark-colored sea rocks, and of the hare in the barn.
the sound of the belched words of my voice, loosed to the eddies of the wind, a few light kisses, a few embraces, a reaching around of arms, the play of shine and shade on the trees as the supple boughs wag, the delight alone or in the rush of the streets, or along the fields and hillsides, the feeling of health, the full noon trill, the song of me rising from bed and meeting the sun. Have you reckoned 1,000 acres much? Have you reckoned the earth much? Have you practiced so long to learn to read? Have you felt so proud to get the meaning of poems? Stop this day and night with me and you shall possess the origin of poems. You shall possess the good of the earth and the sun. There's millions of suns left. You shall no longer take things at second or third hand, nor look through the eyes of the dead, nor feed on the specters in books. You shall not look through the eyes of my eyes either, nor take things from me. You shall listen to all sides and filter them through for yourself. I have heard what the talkers were talking, the talk of the beginning and the end, but I do not talk of the beginning or the end. There was never any more inception than there is now, nor any more youth or age than there is now. And I will never be any more perfection than there is now, nor any more heaven or hell than there is now. Urge and urge and urge, always the procreant urge of the world. Out of the dimness, opposite equals advance, always substance and increase, always sex. Always a knit of identity, always distinction, always a breed of life. To elaborate is no avail. Learned and unlearned feel that is so. Sure as the most certain sure, plumb in the uprights, well and tried, braced in the beams. Stout as a horse, affectionate, haughty, electrical. I in this mystery, here we stand. Clear and sweet is my soul. Clear and sweet is all that is not my soul. Lacks, one lacks both, and the unseen is proved by the seen. So that becomes seen and receives proof in its return. Showing the best and dividing it from the worst, age vexes age. Knowing the perfect fitness and equanimity of things, while they discuss I am silent and go bathe and admire myself. Welcome is every organ and attribute of me, and of any man hearty and clean. Not an inch nor particle of an inch is vile, and none shall be less familiar than the rest. I am satisfied, I see, dance, laugh, sing, as a hugging and loving bedfellow sleeps at my side through the night, and withdraws at the peep of the day with stealthy tread, leaving me baskets covered in the white towels, swelling the house with their plenty. Shall I postpone my exception, realization, and scream at my eyes, that they turn from gazing after and down the road, and forthwith cipher and show me to assent? Exactly the value of one, and exactly the value of two, and which is ahead? Page 4. No. Muchísimas gracias a Iván, que bien suena en inglés. Ahora lo voy a leer en español, pero claro, no es lo que es lo mismo. Voy a ver una traducción que tengo aquí en español. Y ya con esto pues acabamos por hoy la segunda jam session de poesía y música o Alfayate. Queremos decir que las jam sessions son cosas completamente no programadas. Bueno, hay programadas 2 o 3 cosas de lectura. No sabemos quién va a venir normalmente. Entonces, bueno, pues esto es un tema de ir improvisando. Hoy no tenemos guitarra porque Javi no ha podido venir y bueno, Jack no le había hecho nada, entonces no la trajo. Y estamos con el piano y voy a pedir otro aplauso para José porque se está portando como un campeón con ese mini instrumento que tenemos. Es Canto a mí mismo de Walt Whitman. La traducción es de Borges. La traducción es de Borges. Yo me celebro y yo me canto, y todo cuanto es mío también es tuyo.
porque hay un átomo de mi cuerpo, porque no hay un átomo de mi cuerpo que no te pertenezca. Indolente y ocioso, convido a mi alma, me dejo estar y miro un tallo de hierba de verano. Mi lengua, cada átomo de mi sangre, hechos con esta tierra, con este aire, nacido aquí, de padres cuyos padres nacieron aquí, lo mismo que sus padres. Yo ahora, a los 37 años de edad y con salud perfecta, comienzo y espero no cesar hasta mi muerte. Me aparto de las escuelas y de las sectas, las dejo atrás. Me sirvieron, no las olvido. Soy puerto para el bien y para el mal. Hablo sin cuidarme de riesgos. Naturaleza sin freno, con la elemental energía. Creo en ti, mi alma. El otro que soy no se rebajará ante ti. Y tú no te rebajarás ante él. Tiéndete en el pasto conmigo. Desembaraza tu garganta. No son palabras, ni música, ni versos lo que preciso, ni hábitos, ni discursos, ni aún los mejores. Solo quiero el arrullo, el susurro de tu voz suave. Recuerdo cómo nos acostamos una mañana transparente de estío, cómo apoyaste la cabeza sobre mis caderas y la volviste a mí dulcemente, y abriste mi camisa sobre el pecho y hundiste tu lengua hasta tocar mi corazón desnudo, y te estiraste hasta tocarme la barba y luego hasta tocarme los pies. Velozmente se irguieron y me rodearon el conocimiento y la paz que trascienden todas las discusiones de la tierra. Y desde entonces sé que la mano de Dios ha sido prometida a la mía, y sé que el Espíritu de Dios es hermano del mío, y que todos los hombres que han nacido son mis hermanos, y las mujeres mis hermanas y mis amantes, y que el sostén de la creación es el amor, y que son innumerables las hojas rígidas o que se curvan en los campos, y las negras hormigas en las grietas bajo las hojas, y las mohosas costras del seto, las piedras afinadas, el sauco, la candelaria y la cizaña. Soy el poeta del cuerpo y soy el poeta del alma. Los goces del cielo están conmigo y los tormentos del infierno están conmigo. Los primeros los injerto y los multiplico en mi ser. Los últimos los traduzco a un nuevo idioma. Soy el poeta de la mujer no menos que el poeta del hombre. Y digo que es tan grande ser mujer como ser hombre. Y digo que nada es mayor que ser la madre de los hombres. Entono el canto de la exaltación o de la soberbia. Ya estamos hartos de plegarias y de zaranderías. Muestro que el tamaño no es más que el crecimiento. ¿Has dejado atrás a los otros? ¿Eres el presidente? Es un bagatela, cada uno de los otros te alcanzará y seguirá adelante. Soy el que camina con la tierra y creciente noche. Llamo a la tierra y al mar que abraza la noche. Abrázame, noche de senos desnudos. Abrázame, noche magnética y fecunda. Noche de los vientos del sur. Noche de las estrellas grandes y escasas. Noche serena que me llama. Loca y desnuda noche de estío. Sonríe, tierra voluptuosa de fresco aliento. Tierra de los árboles dormidos y húmedos. Tierra del sol que ya se ha ido. Tierra de las montañas de cumbre nebulosa. Tierra del cristalino fluir de la luna llena, apenas tocada de azul. Tierra del brillo y de la sombra, manchando la corriente del río. Tierra del gris límpido de las nubes que resplandecen y se aclaran para que yo no las vea. Tierra yacente y extendida, rica tierra de azahares, sonríe porque llega tu amante. Pródiga me has dado tu amor, te doy pues mi amor, mi apasionado amor indecible. Walt Whitman, un cosmos de Manhattan, el hijo turbulento, carnal, sensual, comiendo, bebiendo, engendrando. Ni sentimental, ni sintiéndome superior a otros hombres y mujeres, ni alejado de ellos, no menos modesto que inmodesto. Arrancad los cerrojos de las puertas,
Arrancad las puertas de los goznes. El que degrada a otro, me degrada. Y todo lo que se dice o se hace vuelve a mí al fin. A través de mí surge y surge la voluntad creadora, a través de mí, el torrente y el índice. Digo el primordial santo y seña, hago el signo de la democracia, por Dios, no aceptaré nada que no sea ofrecido a los demás en iguales condiciones. Muchas voces, largo tiempo calladas, brotan en mí, voces de las interminables generaciones de prisioneros y de esclavos, voces de los enfermos y de los inconsolables, de los ladrones y de los enanos, voces de ciclos de preparación y de crecimiento, de los hilos que unen a las estrellas y de los vientres y de la simiente paterna y del derecho de aquellos a quienes oprimen los otros, de los deformes, triviales, simples, tontos y despreciados, de neblina en el aire, de escarabajos arrastrando bolas de estiércol. Brotan de mí voces prohibidas, voces del sexo y del apetito, voces veladas, y yo aparto el velo, voces indecentes, clarificadas y transfiguradas por mí. Yo me cubro la boca con la mano, me conservo tan puro en las entrañas como en la cabeza y en el corazón. La cópula no es para mí más vergonzosa que la muerte. Creo en la carne y en los apetitos, ver, oír, tocar, son milagros, y cada parte de mí es un milagro. Divino soy por dentro y por fuera, y santifico todo lo que toco y me toca. El aroma de estas axilas es más fino que las plegarias. Esta cabeza es más que las iglesias, las Biblias y todos los credos. Si algo hay que yo venero más que las otras cosas, ese algo es la extensión de mi cuerpo y cada una de sus partes. Traslúcida arcilla de mi cuerpo, tú lo serás. Sombreados bordes y bases, vosotros lo seréis. Firme reja viril, tú lo serás. Tú, mi rica sangre, tu líquido lechoso, pálido extracto de mi vida, pecho que oprimes otros pechos, tú lo serás. Cerebros serán tus circunvoluciones ocultas, raíz lavada del junco oloroso, becada medrosa, nido recatado de los huevos gemelos, vosotros lo seréis. Heno mezclado y revuelto de la cabeza, barba, cejas, vosotros lo seréis. Savia que goteas del arce, fibra del noble trigo, vosotros lo seréis. Sol generoso, tú lo serás. Nubes que ilumináis y oscurecéis mi rostro, vosotros lo seréis. Sudorosos arroyos y rocíos, vosotros lo seréis. Vientos que me rozáis frotando contra mí vuestros genitales, vosotros lo seréis. Amplios campos musculares, ramas de encina, amoroso holgazán de mi sendero tortuoso, vosotros lo seréis. Manos que he tomado, rostros que he besado, mortal a quien toqué alguna vez, vosotros lo seréis. Estoy enamorado de mí. Hay tantas cosas en mí que son tan deliciosas. Cada momento y todo lo que ocurre me llena de alegría. Tanto yo me he mirado a otro. Vale. No sé cómo se doblan mis tobillos, ni la causa del más leve de mis deseos, ni de la amistad que suscito, ni de las amistades que me devuelven. Al subir por las escaleras me detengo a reflexionar si no estoy soñando. La madre selva en la ventana me satisface más que la metafísica de los libros. Contemplar el amanecer, la escasa luz que va borrando las sombras inmensas y diáfanas, el sabor del aire es grato a mi paladar. Retoños del cambiante mundo ascienden silenciosos en un juego inocente, fresco sudor, oblicuamente errando por todos los lados. Algo invisible está proyectando libidinosos dardos. Torrentes de brillante zumo inundan el cielo. La tierra por el cielo invadida, la cotidiana consumación de su boda, el desafío del oriente sobre mi cabeza,
la burla mordaz. Ya veremos quién es el amo. Creo que una hoja de hierba no es menos que el camino recorrido por las estrellas, y que la hormiga es perfecta, y que también lo son el grano de arena y el huevo del corral, y que la rana es una obra maestra, digna de las más altas, y que la zarzamora podría adornar los salones del cielo, y que la menor articulación de mi mano puede humillar a todas las máquinas, y que la vaca paciendo con la cabeza baja supera a todas las estatuas, y que un ratón es un milagro capaz de confundir a millones de incrédulos. Siento que en mi ser se incorporan el neis, el carbón, el musgo de largos filamentos, las frutas, los granos, las raíces comestibles, y que estoy hecho de cuadrúpedos y de pájaros, y que puedo recuperar cuanto he dejado atrás, pero que puedo hacerlo volver cuando se me antoje. En vano la timidez o la prisa, en vano las rocas incandescentes arrojan sobre mí su antiguo calor, en vano el mastodonte se oculta detrás del polvo de sus huesos, en vano los objetos se alejan, leguas y leguas, y toman muchas formas. En vano el mar se oculta en las cavernas donde tienen su guarida los monstruos. En vano el buitre tiene por morada el cielo. En vano la serpiente se desliza entre las lianas y los troncos. En vano el alce busca las honduras recónditas de la selva. En vano el cuervo marino tiende el vuelo hacia el norte, hacia el labrador. Lo sigo velozmente, trepo al nido que está en la grieta del peñasco. ¿Quién es este salvaje, amistoso y garrulo? ¿Espera la civilización o la ha dejado atrás y la ha dominado? ¿Es un hombre del sudoeste y ha sido criado a la intemperie? ¿Es un canadiense? ¿Viene de las tierras del Mississippi, de Iowa, de Oregón, de California? ¿De la montaña, de las praderas de los bosques o un marino del mar? Donde quiera que vaya, los hombres y las mujeres lo desean y lo aceptan. Quieren que los quiera, que los toque, que les hable, que se quede con ellos. Obra sin ley como los copos de nieve, sus palabras son simples como la hierba. El pelo despeinado, risas e ingenuidad, lento el andar, comunes las facciones, emanando sencillez y modestia. Brotan de un modo nuevo desde las puntas de los dedos, flotan en el aire con el olor de su cuerpo y de su aliento, salen de la mirada de sus ojos. Me ha tocado en suerte, lo sé, lo mejor del tiempo y del espacio. Nunca he sido medido y no seré medido jamás. El viaje que emprendo es eterno, que todos me oigan. Mis signos son un capote contra la lluvia, fuertes zapatos y un bastón cortado en el bosque. En mi silla no se estean los amigos. No tengo cátedra, ni iglesia, ni filosofía. No llevo a ningún hombre a una mesa puesta, a la biblioteca, a la bolsa. Pero a cada uno de vosotros, hombre o mujer, lo llevo a una cumbre. Mi brazo izquierdo ciñe tu cintura. Mi derecha señala los continentes y el gran camino. Ni yo, ni ningún otro puede andar por ti ese camino. Eres tú quien debe andarlo. No queda lejos, está a tu alcance. Quizá estabas en él desde que naciste y no lo has sabido. Quizá esté en todas partes, en mar y en tierra. Échate tus prendas al hombro, hijo mío, y yo traeré las mías y apresurémonos. Ciudades prodigiosas y naciones libres nos saldrán al paso. Si te cansas, dame las dos cargas y apoya tu mano en mi cadera, y a su debido tiempo me devolverás el mismo servicio, porque ya emprendida la marcha, nunca descansaremos. Esta mañana, antes del alba, subí a una colina para mirar el cielo poblado y le dije a mi alma: cuando abarquemos esos mundos y el conocimiento y el goce que encierran, ¿estaremos al fin hartos y satisfechos? Y mi alma dijo: no, una vez alcanzados esos mundos, proseguiremos el camino. Hay más, pero es muy largo. Bueno, yo no queda mucho, no queda mucho, hasta aquí
No, no queda mucho, no queda mucho. Es que está bonita. Tú también me interrogas y yo te escucho. Contesto que no puedo contestar. Tú mismo debes encontrar la respuesta. Siéntate un momento, hijo mío. Aquí tienes pan para comer y leche para que bebas. Pero después de haber dormido y haber cambiado de ropa, te beso con el beso del adiós y te abro la puerta para que salgas. Demasiado tiempo has perdido en sueños deleznables. Ahora te quito la venda de los ojos. Debes acostumbrarte al brillo de la luz y de cada momento de tu vida. Demasiado tiempo has vadeado, has ido a una tabla en la orilla. Ahora quiero que seas un nadador y te arrojes al mar, que reaparezcas, que me hagas una seña, que grites y que agites el agua con tus cabellos. Dije que el alma no es más que el cuerpo, y dije que el cuerpo no es más que el alma, y que nada, ni Dios, es más que uno mismo. Quien camina una milla sin amor, se dirige a su propio funeral, envuelto en su propia mortaja. Y yo y tú, sin tener un centavo, podemos comprar lo más precioso de la tierra, y la mirada de unos ojos o una arveja en su baño confunden la sabiduría de todos los tiempos. Y no hay oficio ni profesión en los cuales el joven que los sigue no pueda ser un héroe. Y no hay cosa tan frágil que no sea el eje de las ruedas del universo. Y digo a cualquier hombre, mujer, que tu alma esté serena y en paz ante millones de universos. Y digo a la humanidad, no hagas preguntas sobre Dios, porque yo que pregunto tantas cosas, no hago preguntas sobre Dios. No hay palabras capaces de expresar mi seguridad ante Dios y la muerte. Escucho y veo a Dios en cada cosa, pero no lo comprendo lo más mínimo. Ni comprendo cómo puede existir algo más prodigioso que yo mismo. ¿Por qué desearía yo ver a Dios mejor que en este día? Algo veo de Dios en cada hora de las 24 y en cada uno de sus minutos, en el rostro de los hombres y de las mujeres, y en mi propio rostro en el espejo. Encuentro